Cukup aja pang sudah ilmunya nang bilang di Sasak. Cuma nang ngaran hobi maksiat nang ini nang mahalangi. Ya kanya kita nih sudah batobatan aja dari maksiat kita. Ya ka apit kita ampihi sudah. Ya ka malam bangunan sudah. Coba rasakan. Karasaan, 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 karasaan. Nang asal tampurung baalih ka niur dulu, hanya langsung ka minyak, ka niur dulu. Tapi lamun inggan niur aja, sebulan-bulan kita bisa jua nang pina nang marongi-rongis kah. Bahasa urang sini marongi-rongis, napa bahasa halus? Manyanyari. Marongsing bisa jua, inya masih di niur aja hanya. Ya kanya sampai ka minyak. Ah, senyum terus-terusan sudah. Mati kalau kita senyum, nyaman kada? Nang malihat aja tuh apabila ini urang mati nah, misal nang pamandian ini senang kada malihat. Coba lamun sudah nang mati ini dimandi, urang mandi marangut, limbahnya marangut maambil pulang ka gayung. Iya, nang buka pamandian ya. Maambil ka gayung. فكل ما بين السماء والأرض حادث على ترتيب واجب وحق لازم لا يتصور أن يكون إلا كما حدث. Setiap apa di antara langit dan bumi itu samunyaannya baharu dan menurut susunan nang sudah diatur Tuhan, kada diubah lagi, ya kah? Ini ayatnya, ما يبدل القول لدي. لا يتصور أن يكون إلا كما حدث وعلى هذا الترتيب الذي وجد، فما تأخر متأخر إلا لانتظار شرطه. Lamun misalnya ada sesuatu benda terjadinya itu tadudi, itu memang karena syaratnya jua kada cukup, ya kah? Ya urang membangun tihang aja nih dulu, maulah dak. Ya kah? Lamun balum cukup ukurannya 21 hari, maulah inya mamacul galang? Kada mau, basusun galang dulu. Pabila 21 hari hanyar galang dipaculnya. Berarti dak nang di atas tu kuat sudah. Nah, itu memang kaya itu. Coba lamun seminggu aja pacul galangnya. Sudah kisah mendabus tu pang. Nah, kita pulang menanam mangga di hadapan rumah. 3 tahun setengah, 4 tahun hanyar maratik babuah, iya kan? Lamun handak mangga nang hari itu jua ditanam, hari itu jua babuah, nukar mangga nang sudah babuah. Jadi artinya, maksudnya kita ini harus berilmu. Tiap-tiap napa gawian tu jangan handak badadas mintu. Artinya ni ilmunya nah jangan handak badadas. Lamun badadas takulindas ujar urang bahari. Jangan badadas, jangan. التأني من الرحمن والعجلة من الشيطان. Perlahan itu rahmat, badadas itu adalah hantu. Hantu tu badadas. Ujar urang bahari, pabila badadas, takulidas. Takulidas itu mangsa takuyak tu ja. والمشروط قبل الشرط محال, habis. والمحال لا يوصف بكونه مقدورا. Jadi, فلا يتأخر العلم عن النطفة illa li faqdi syartil hayat, ya kan? Maka tidak terdudi ilmu daripada air mani, melainkan lantaran kurang syaratnya hidup, ya kan? Syaratnya hidup kurang. Ini kisah manusia, ya. Kisah manusia yang jadi nih, karena air maninya itu hidup. Lamun air maninya itu mati, kada mau jadi anak. Artinya telurnya itu napa? Mati. Wala tata'akhkharu anha al-iradat ba'dal ilmi illa li faqdi syartil ilmi. Ada jua pulang nang lantaran apa, ilmunya jua kurang itu tadi. Wa kullu dzalik minhajul wajib wa tartibul haq laisa fi syai'in min dzalik la'ibun wa ittifaqun. Nah, ini samunyaannya nang terjadi ini bukan kata-katanya tabalujur. Hati-hatilah. Hati-hatilah, ini pender tabujur ni banyak banar di muntung kita. Maka hukumnya salah. Tabalujur aja. Munnya tabalujur itu adalah kudrat Tuhan. Kada ada lagi kudrat Tuhan, tabalujur itu, Pak. Kudrat itu hilang, hati-hati banar ini. Dosanya lawan Tuhan tahu lah ikam. Kada ada tabalujur itu nang iya ya, dasar urang nang jadi gitu, urang nang jadi. Ini banyaknya urang awam, ngarannya gin awam tadi bilang, ya Allah. Menyambat syariat aja tasarat. Guru ulun ulah rumah, guru ulahakan syaratnya. Syarat rumah. Maksudnya ulahakan azimat. Azimat tu syariat. Ha, menyambat syariat aja tasarat. Nyawa aja turun pada rumah basarat. Basarat. Maksudnya basyariat, membaca bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Turun pada rumah, itu ngarannya basyariat. Hah? Itu nang ngaran kata tiga. Bismillah sabuting. Tawakkaltu ala Allah dua. La haula wala quwata illa billah. Itu ngaran kata tiga. Hadisnya. Kada lamun itu apa? Kenapa? Ah, kada apa-apa. Hadisnya tuh di mana? Apa? Kenapa? Ah, kada apa-apa. Mahambus pulang ka hidung nih nah. Pabilanya kedua lubang hidungnya ini anginnya rata, tulak aja. Ada kena munnya sebuting nang kada rata, taderas sebelah, sebelah kada deras, kada turun ka rumah. Padahal munnya turun, urang bayar utang nih, urang bayar utang caranya gara-gara salismaan. Ngan situ aja dulu, pukul 5 sudah. Ulun kada kawa memaksaakan kesehatan. Cukup sejam. Kita berdoa mudah-mudahan Allah ada hasil dari ilmunya. Maka susunan itu memang sudah sebenarnya demikian. Bukan sia-sia susunan itu. Dan bukan tabalujur. Memang dikehendaki Tuhan begitu. Allah Ta'ala bersifat hidup. Lah, kemudian bersifat ilmu. Kemudian bersifat iradat, lalu bersifat kudrat, lalu bersifat memperbuat. Nah, jadi alam semesta ini adalah diperbuat Allah. Setiap yang diperbuat Allah hukumnya dhaif. Apabila dhaif, kada patut diperpegangi, kada patut ditawakali. Nah, itu. Susunan itu tadi dari hayat kepada ilmu, kepada iradat, kepada kudrat, kepada hikmah, ya kan? Alam hikmah nah, ya alam PL nah. Nah, ini adalah bukan sia-sia. Kalau kita untuk memberi paham secara rinci itu sulit, tapi di sini dimisalkan supaya lakas paham, bi an tuqaddira insanan muhdisan qadinghamasa fil ma'i ila raqabatih. Misal manusia itu junub, lalu inya itu masuk ke dalam banyu sampai ke inggan panggulu. Fal hadatsu la yartafi'u an a'dha'ihi, maka inya itu baluman suci lagi karena kepalanya balum basah. Wa in kanal ma'u huwa rafi'u, sekalipun banyunya itu sudah naik, ya kan? Wa huwa mulaqin lahu, faqaddiril qudratal azaliyah hadiratan mulaqiyatan lil maqdurati muta'alliqatan biha mulaqatal ma'i lil a'dha. Maka demikianlah kudrat Allah Ta'ala itu tetap ada dan menghubungi dengan seluruh apa perbuatannya. Paham lah? Bukan kudrat Tuhan itu ta'alluq kepada seluruh sesuatu. Tidak ada sesuatu yang tidak dita'alluki oleh kudrat. Paham? Ya, kan diumpamaakan lampu, kudrat itu lampu sorot. Tidak ada satu alam pun yang kada disorotnya, baik di dalam maupun di luar, jauh dan parak, samunyaan dita'alluki oleh kudrat. Dengan takluk, ijad atau i'dam. Ini takluknya dua. Artinya maadaakan atau maniadaakan. Allah kuasa maadaakan, Allah kuasa maniadaakan. Maka di dalam adab urang nang sudah percaya bahwa Tuhan itu nang berkuasa, inya ini di bawah kekuasaan Allah, adab nang wajib itu adalah bersifat tawadhu. Ini adab. Karena apabila sudah mengaji makrifat, tidak ada lagi nang tertinggal, hanya adab aja lagi sedikit. Adab aja lagi sedikit. Menjaga tingkah laku aja lagi. Macam apa tingkah lakunya urang nang tahu Tuhan bersifat kudrat? Jangan bersifat sombong. Walau jadi raja, jangan sombong. Itu kalakuan urang nang percaya Tuhan bersifat kudrat. Sabab Tuhan kawa maambil pangkatnya nitu. Satumat saja lalu Tuhan maambil pangkatnya. Iya kan? Nah, itu. Atawa urang sugih nitu jua, satumat saja Tuhan maambil kasugihannya. Atau urang nang sehat, satumat saja Tuhan maambil apa? Kesehatannya. Atawa urang nang saraba normal, satumat saja Tuhan maambil, banyak hinaknya ampih. Iya, sudah mati ya sudah. Jadi wajib hukumnya itu bersifat tawadhu tadi. Dan tawadhu itu adab, andaknya dalam hati. Contohnya yaitu sujud. Itu contohnya sujud. Urang apabila sembahyang itu sujud, berarti urang itu tawadhu. Sebab nang paling hebat dahi diandak ka bujur nang bakas dijajak batis, itu menunjukakan tawadhunya. Oleh sebab itu kita disuruh waktu sujud itu lawasi sujud akhir. Sujud akhir itu lawasi, artinya supaya kita tuh duduk di tawadhu itu lawas-lawas sambil membaca doa bahasa Arab. Nang paling hampir Tuhan dengan hambanya di waktu hamba sujud. Maka Nabi bapasan banyak-banyak berdoa di dalam sujud. Sujud yang terakhir itu berdoa banyak-banyak. Rabbana atina kan dibaca 11 kali barangnya. Lamun kita sembahyang sarongonan, lamun kita sembahyang jadi imam, Itu kita harus sepakat dulu lawan makmum. Lamun makmumnya katuju aja lawas, ayo kita bapanjang-panjang. Lamunnya makmumnya kada katuju, jangan panjang. Mun handak habis-habisan membaca doa waktu sujud, waktu solomonan, tangah malam dah. Bangunan tangah malam sudah barataan. Jangan guringan lagi sudah, apabila sudah pukul 3, pukul 4 bangunan barataan. Sumbahyang taubat barataan, kita banyak dosa lawan Allah, banyak dosa lawan Rasul, banyak dosa lawan malaikat, banyak dosa lawan wali-wali, banyak dosa lawan abah, lawan uma, lawan jiran, lawan macam-macam, banyak pada dosa kita ini sudah. Bangunan tangah malam pukul 3, setengah 4 bangunan. Sumbahyang taubat, baca istighfar Hasanul Basri dan lain-lainnya daripada Quran kah apakah lagi. Bangunan sudah. Ada aja waktu guring kena siang, ada aja pulang gantiannya. Bangunan sudah bangunan. Dunia sudah parak kiamat sudah. Tinggal napa lagi kita kembali kepada tujuan hidup dua macam. Dua macam aja hidup kita ini. Tujuan pertama menuntut ilmu mengenal Allah atau yang disebut makrifat. Yang kedua kita itu mengabdi kepada Allah.